Uyazi uba ungathiwa mandi describe i-taste yenyani. I think ndingathi iyakrarha okanye iyababa. Nto endifuna uthetha ngayo ke inyani sometimes yenza abanye abantu angry kodwa ke noba kuyintoni it is the truth that i-ANC yaqalwa ngamaZulu. Ayathanda kamaXhosa ase-Eastern Cape ukuthi hayi le ANC yethu le ANC yase-Eastern Cape. No, i-ANC, I need to correct you. Go and check. Ndayiphakamisa lento at my ANC Facebook group abandithukanga wena. Kodwa ke njalo. Where it is due masinika udumo. Masinika udumo umona sobeke ecaleni i-ANC yaqalwa ngamaZulu iqalwa nguPixley Isa Kaseme. And then he trusted umalume wakhe uJohn Dube Langalibalele became the first president ye-ANC. Maxhosa, you need to be corrected or correct yourselves. I-ANC yaqalwa ngamaZulu masincome apho kumele sincome khona. Enye into endiyithanda about the Zulu nation abamlahli umuntu wabo, abayilahli into yabo, abalahli usiko lwabo, bayazingca ngako konke kwabo. At the time, ePolokwane conference, kwi-ANC, that conference contested by uTatu Jacob Zuma no Tatu Thabo Mbeki to call and to mobilize i-nation uluze uhlanga. I-campaign ka Baba Jacob Zuma, 100% Zulu boy, then invited the nation, the nation, the ethnic group came in full support. And as a result, at that time, Inkatha Freedom Party, yehla kakhulu, because they came to support our own, their own, so they said. I-ANC yaqalwa ngamaZulu. Niyalaziqhatha ke amaXhosa ase-Eastern Cape nathi i-ANC yaqalwa mhlawumbi umuntu uqabuke ngelaa xesha loba u-Oliver Tambo, uba uWalter Sisulu nabanye. No, ANC yaqalwa KZN ngamaZulu. And then they stand for into yabo, bayemela into yabo, funeka bancome noba unomona uthanda ungathandi, bayemela into yabo, music wabo, the arts, TV amaZulu, they stand for their own thing, they preserve their language, they fight for their cultures. Akho nto irongo ekuxhasaneni, kuyinto right. Then ke ngoku wena uqabuke emva uzocimba i-ANC yase-Eastern Cape, i-ANC yamaXhosa, no, masincomeni. Then ke ngokwekubuyeni kwe-Zulu nation to give full support ngelaa xesha likatata uJacob Zuma to dethrone uba uThabo Mbeki. Kuthe makuphuma uba uJacob Zuma elawulweni lwe-ANC aphinde yarhoxa KZN ngoba kaloku ungena umuntu olunye uhlanga. Bayaziqonda, unindi ubafundisa laa nto. Nto entle leyo, patronage ngesilungu banayo. Abamlahla umuntu wabo. I need to remind you every now and then. Yabuya inkatha yaphinde yahluma-hluma. Phinde uTata uJacob Zuma uqala omnye umbutho ngoku. And then lo mbutho uzaba mkhulu phi e-KZN. Angafana abe khona eGauteng abe ngathi mkhulu like Joburg. It would still be the Zulu nation abamlahla umuntu wabo, abayilahla into yabo. No matter what, noba ngamnyama, they find their own thing. They play their own music. They preserve their dance. Sakwazi nofundisa abantwana bethu uxhenza andisoli mntu ke. Kodwa ke it takes somebody, just one person anikhumbuze where you left off, where we're losing it. Kwakukhona kuhlanga ke xa ufika eGauteng back in the days kuthethwa ngohlanga oluhlakaniphileyo kulo itaxi kudiscusswe abantu abahlakaniphileyo ufumanise abafuna abantu ngenxa kuthiwa abahlakaniphile. Ndathi ke mna ndiqwalasela aba bantu oluhlanga kuthiwa luhlakaniphile but andide ndiyibone. I'm one of them, but andiyazi uba ndingaze ndithi bahlakaniphile ntoni because kuthethwa ngeembacu. Thethwa ngabantu abashiye iprovince yabo ngeenumbers ezinkulu.
Kuthethwa ngabantu abane-province enezikolo zodaka, enezikolo pit toilets, abantwana batshone etoilet. Kuthethwa ngabantu ababaleke iprovince engenazi-bridge, abakwazi ukuwela umfula besiya esikolweni abantwana, abakwazi ukuwela umfula besiyongcwaba kwelaa cala. Iindlela zihlambekile qho nethi kunethe, uphondo lakhona luthwaxa yintswelangqesho. Kodwa eRhawutini kuthethwa ngohlanga oluhlakaniphileyo. Ndini mandiqwalasela ndiboni baba ngathi bahlakaniphele ntoni. Then abantu baza kukhombisa ii-individuals bathi hayi usibanibani mjonge thetha mani nge-nation, xelele ngesizwe sizingcayo ngobuzwe baso. Ndiyaphinda, Zulu nation, give them udumo abaludizevayo. Bayimela into yabo, bammela umntu wabo, bamlahla umntu wabo. Nangoku KZN will be in full support. Andithi yonke, some will be still with the ANC, but abamlahla umntu wabo zujonke nangoku. Then laa nto inganceda xa nifuna ukuadresa ii-issues zephondo lenu. Xa nibambelele kwinto yenu niyakwazi ukumela ii-issues zephondo lenu. Kodwa ungathi xa uthathe i-hike wacela ilift emotweni ehambayo wacimba yeyethu, akusiyo yethu, yalaa mntu ubucele kuyilift. Njengoba abantu abakuthiwa abahlakaniphile behambe bekhwela nje. Masinike nodumo, whether niyafuna or anifuni. Gede, Thatha Zulu, nibambeni kanjalo. Ndiyanincoma. Ndinincoma ngenkcubeko kwiinto zenu ze-culture, kwiinto zenu ulwimi lwenu anolulahle. Nidlala umculo wenu, nipromote into zenu, nihlonitshwe kumazwe wonke ehlabathi. Hayi abantu okuthiwa bahlakaniphile xa ungabacela uba mawucela nje bakubonise phansi intoni into abayihlakaniphileyo ngeke uyibone. Andithethi ngabo.